baqtı baldarбыз. Саламаттык каалайбыз. Жудайым балдарбыз. Kayacaktan aldılar. Mağada vergilerce. Apam arkasından haberdi. Men de oturup sizlerle dost olayınca, men de yiyince, mağada vergilerce. Bu türden ne olup жатат? Emnelerden içe vatasınlar? Gel, çoğunu tattılardı ki. Şöyle dost desem, mağa berbe özün cevatasın bu. Gel otur. Mağadağı vergilerce. Ay, balдар. Qaysi жақта өседі екен? Мен дағы үйге көп теріп алып кетейін. Айтып қойшы, qaysi жақта өседі? Бұл өспейді. Анда қайдан алдыңар? Апам süt başından haberdi. Soyun, kozu, meslerdi dostlarım desem sizler ketip kaldыңар mı meni taштап? Vay balдар, sonunğa ne jep atasыңар бұл жерде ya? Jürgen, oynayız. Gelgiler, ақтан, ақылай сілер дағы. Tatlılardan jeybiz, gelgile, sonun eken. Oqalar ziyanlı. Jürgülü. Faydalı nerselerdi görgüdü. Sürgüle dostlar, sürgüle. Biz dağı barıp, faydalı nerselerdi үйrenip geleli. Jürgülü, anda biz dağı kettik, dostlar. Jürgülü balдар. Edekim demiş jönde aytıp beret. Azgırıp alacak alatın çımdın. Biyikte bulutlar kalkıp koyda köçöz. Biz menen yolga çık, yolga sıkırdı. Yürü dep sama, şaşırma. Kerime köz yolga çakırgan. Tahtından bolup ah. Balдар, бүгүнкү сабакта жер жемиштер, мөмө жемиштердин кандай пайдасы бар экенин билебиз. Балдар сөзсүз колубузду таза жууп, эртеменки тамакты шашылбай ичүү керек. Жемиштерди да таза жууп жегенди унутпагыла. Жер жемиштерди көп жешибиз керек. Анткени алар витаминге бай. Туура тамактануу негизинде адам ар кандай ооруга аз чалдыгат. Дени сак болот, аң сезими, ой жүгүртүүсү, тулку боюн өнүгүүсү жогорулат. Адам баласы эптеп карын тойгузуу үчүн эмес, энергия толгон иммунитетти күчтүү сергек жашоо үчүн жана туура өнүгүп өсүү үчүн туура тамактануусу зарыл. Туура тамактануу организмдерди ар тараптан өсүшүн жана иреттүү иштөөсүн камсыз кылууга тийиш. Олимпийдин кызыл жасыл сайысы угуп калдым ден соолукка дайысы. Күз келгенде тузда палгындай айдап, ачуусунда татуусунда байсын. Дагы тикыр күнүмдөн, дамы таптым жүзүмдөн, таңдаганы тапшырдым, олду бередимин. Чоң базарга мен бардым, агыш саргыч коналдым. Кесип жесем тилими, таттуу экен черемим. Мандайым бакта өсүп калган, жесем тоюп калдым, шеркет татып таңдайым. Алчаным бар кызылы сарысы, бизден үзүп чоң сөөткө теремин. Дидип алып таякчанын башына, күтүп турган досторума беремин. Сабиз деген мен болом, кеткүстө мен казылам, менин түрсү сабат жазабы, анан дамдош базыбат жаска жайынеттинде жер төлөгөн сабышат. Ондон уукун аяй бишкерсекки, лимонсун илитип, сонатан бакып өстүйтү. Кызыл кара алпышып турат салал, терип койсом алардан татуушре жазалат. Мен этип помидордун түсүн кызыл кып-кызыл, дагы бар, мончок сар, танды боло менеге тустан сеп жеп койсом. Төшөм төптү алма бак, кызыл бөгү сарысы, карап койсом кармалап, бышып калды барысы, үзүп алып турөсүн, тиштеп көрсөм турсетип, шерене келсиреси чачырады бір сетип.
бакчамды көрүп кетчи, көңүлүмдү бөлүп кетчи. Озон кыскарык семиз, аргайсы бадыранда, ортосунан бөлүп жесе, жыты сону буркурайт. Узу жемишмин, жеминде пайгайсың, үппабысты мейіп путам же, чүйіп, житасам житим бұқап, жессем де пайгым қосунар. Йот бар қошун басында, көк алма темир улағы, пайдалы жазы көйкен, тамшанып пісчеп тұралы, тазалайт борту бәйрөктү, аш кылып жеген тамақты, барган искали бар екен, десол кучундар екен. Аңгыда қаласаң, чоң бақчамдан сүйіп ал, таң атқанда қаласаң, шабдалын түйіп ал. Нанау тұз басып, оңжаңа түшіп, етеңе толтуып, қала үттен үзіп ал. Қызыл қошқы ғылпынай, сұғымартып тұрдымай, татты екен деп алдым, бет жыныны жеп алдым. Балдар, бізге бүгін қонақ келді. Қараңғычы менде емнелер бар. Жейсің бе? Жоқ. Саға берейін бе? Емнеге жейсіңер? Бұл зиян. Емнеге зиян? Бұл аябай татты, пайдалы. Маға күнлігі апам магазинден алып берет. Бұл зиян. Жеве. Сен нағаны жеве. Бұл аябай татты, өзім жең. Жоқ. Aferin. Gel mama gel. Oynamayın dedim. Sinirmeden tatlı oynamayın. Çıpa çıpa berbey koydum. O sandıktan sinirmeden oynama. Vay. Қалғармаш. Мен emi düşünmedim bu. Tatlı neseler ziyan ekenin. Men apama arıp aytamın. Magazinden tatlılardı alıp berbeğiniz dep. Emi men dağı almalardı, banandardı, paydalı azıklardı. Buna emi kulağında düşündü. Emi biz seni bahçeden götürdük.